diyóre átiyar iín no lo. Zodi asé tuáñra beggín aiyó, fottí góttu maiyafuain morotfuain aiyó, uggúa uggúa átiyar logai. Abu Ammar engori dhak di di hoiyé dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Education Forum group or báiyain beggúnore salam de dua. Murubbi ókkol hotábattára tuli aiyó. Añára fúni, alhamdulillah, ze zindilla zar dhemake zeddúr añçí asé, heddúr hotábattára lamai aiyó, onora añára beggín fúni. Ar baattún zin bála bála hóbor ókkol ano, iín fúni. Tóile fúni baade de asé añára ki nogorí, iín amma de asé zual sual nogorí. Nogorí de añárattún aró murubbi ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol asé, murubbi ókkol en hoiyóre añára de asé fúni nizam mari táki. Tóile ehónor hálotor mazé kessú hotá hoitó mone hoódde, yar age de asé tuáñra beggín aiyó, fottí góttu maiyafuain morotfuain aiyó, uggúa uggúa átiyar logai. Abu Ammar engori dhak di di hoiyé dé, Mondu Buidongor maincé zaiyóre átiyar iín no lo. Zodi loito buliyóre farar mazé 10 15 hín zodi rakíto buli Mog bagi aiyóre edún maa boinore zulum iín gorí no faittó. No lo. Toi ehón Abu Ammar hafizahullah, Abu Ammar Jununi be hoódde, tuáñra 8, 10 házar manúic redi ói zogói aiyó, refugee camp or mazé de asé hái hái boin ói táikko. Maa boin en hín héçe tók, tuáñra aiyóre de asé jan dogai, kún dogai, toi baade Arkan yián azad óibo de. Héen hoó hoi báñi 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 hoódde, aññí adde one no fúnir. Toi hé halotor uore añára zodi jan dibolla de, mal dibolla zodi toiyar no óidde óite gile, refugee mazé zodi boi boi hái hái táidde óite gile, añárare Arkan yián hone azad gorí dibo de? Ekkán hotá nái. Añáttu ehón hoitó mone hoódde serok bana fude. Añáttu ehón hoitó mone hoódde serok bana fude mastor ókkolore adde moloi ókkolore. Kiyá? Aññí mastoror laikká yó no, moloir laikká yó no. Toi no ói baade tuñí taráre ki hoibá? Tuáñttú hoitó mone hoór kiyá? Ó moloi sáf, tuñí de Kuranor ayat, jihador zibá de asé, ayat asé, híba naddiya diyóre fuaindóre foráiyóre giyói muhaddes sáf ókkol. Age hín goillé goijjó, beci deri foijjonto de asé hín félai diyó, jihador ayat de asé hín lofzó lofzó kúli kúli mani no buzó. Forinna fuaindóre moloi ókkolore tuáñra mufti sáf ókkole dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol accíla de modorasát, hítara jihador elan hín forinna fuaindóre tuáñra fúnai no do. Hé hísafe hínor karguzari taráre no do de, híanolla aijja eddúror tolat añára fori giyói de. Jihador ayat hín zodi hádisor mazé, Kuranor mazé ziín asé hín zodi Allar nobi ziín ziín goijjíl, mukabela ókkol goijjíl de, lorai ókkol goijjíl de, hín zodi tuáñra zodi part part Kuranor mani hín zodi buzáita, aijja añárattú, añárar Ruáingga maa boinaindóttu endilla foñte gañçir zulum, rep ogaira, kinnik gora, iín añárattú doriyat mora, faárot mora, Malaysia mora, eto Thailand mora, eto dhoilla mora, yó uáne foittó, añárar maa boinain decór mazé sirim masor holla báce fán, báca no foittó. Hétolla tuáñra ziín niki mastor adde moloi ókkol ziín asó, modorasa sibi dóri dóri boóriyo de, refugee camp or mazé, modorasa, háfez hána, eskul hána hín bon gorí do, thála mari do. No laibo tuáñrar hín. Kiyólla hoi faro né? Tuáñra dec azad gorí baade foijjó, eskul ó kúillo, modorasa ó kúillo, hefzo hána ó kúillo, beggín kúillo. Ar boddac nuaiyér. Dec bidecóttu maincé rote fare, bole fare, thiañe fare, foicáye fare, zeto dhoilla matá gamaiyére, gam felai, hoctho bictho goríyore, zindillayé taawin gorá foré héndilla gorér dec bidecót ma aiccé de hítara. Ze ziyót asé héttu zai no farér. Tuáñra refugee camp or mazé aiyóre híyan mazé de asé, duwá sairgúa fuain loi loiyóre de asé, híyan mazé uggúa duwá siyara loi loi, riyal mai mai, siyara mai mai, faik mai mai, bañc mai mai, giya simit mai mai, giya none, solar mai mai, batti mai mai, fen mai mai, héen gorí gorí híyan mazé mosjid sibi dóri dóri boói no táikko, modorasa hín sibi dóri dóri boói no táikko. Hín okto fúrai giyé goi. Ehón okto janat de, lou dibar okto, kún dibar okto, Arkanor mazé freedom fighter zibá asé, híbar fúañti zaiyóre miliyóre ham goríbar okto. Tuáñra refugee camp or mazé há hái boóri to no kiyá niyolodde keén ede? Bañcór búr bañdí aái zai no de noni. Tuáñra nuna faní hái hái bañcór búr bañdí aái zai no de noni, lenda fúñda. Yá bañcór búr bañdí zai kiyá no zanor? Demak nái, tuáñrattú akol nái. Añár maa bóinoré bafor cíkkar mazé zíyore rep goijjé, báiyor cíkkar mazé bóinoré rep gorér, fuar cíkkar mazé maaré rep gorér. Híin monot no uçé de né tuáñrattú? Monot no uçé? Keéne de tuáñrattú ek kada modorasar mazé 500, 500, 1000, 2000 híin leile fuain sibi dóri dóri tuáñra boi kélar iyó de. Hórat mame, hórat mame, ere uán dehái, yián dehái, yián dehái. Añára eçé tái no fari, añárar bobostá hom mazé de asé, tuáñra paresanal de asé, eçé simint magiba né, solar magiba né, batti magiba né, faik magiba né, keéne de tuáñrattú? Ó moloi sáb, háder sáb, muáddes sáb, mastor sáb, eto dhoilla híin de ma zano, tuáñr modorasar mazé, tuáñr hefzohánar mazé, tuáñr eskulor mazé 500, 1000 manúic asé. Héttu basi basi, basi basi, tinin wagera diyoré, gaa fatala, gaa fatala fuain, cobab, cobab fuain, hoicca fuain ókkol. Tuñí basi basi loiré 100 zon, 50 zon, 20 zon, 30 zon, eén gorí gorí fottí modorasattu 100, 100, hó házar manúic niyolibo. Zompoti foti hefzohána, macállah, Ruáingattú zompoti foti modorasa, ki goródde tuáñra híin gorí? Híine ham no dibó. Sairgúa súra zanile nomaztán fori faille óiye, tuáñrattú ehón dhigiri lowa no foribó. Dec azad gorí baade dhigiri loiyó. Hefzohána kúillo, modorasa kúillo, eskul kúillo, beggín kúillo, talim kúillo, jomat kúillo. Ehón híinoré bad diyoré tuáñrattú age maa boinoré de asé jan basa foribó. Arekkán hoóde azad gorá foribó. Toi baade tuáñra mosjid modorasai faida dibó de tuáñrare, hefzohánaye faida dibó de, ehón faida no dibó. Goru, kurbani, kurbainna goru de asé maçor mazé zogoráibolla tulí loiyó kér há. Kér há hái boói no táikko, háiyo boóut bosór, 8, 9 bosór hoór. Háiyo óiye. Ehón Arkanor zibá freedom fighter asé íba dhak dedde héçe, dhak dedde thaimor mazé tuáñra zoltittú zolti tuáñra farai zogói. Zodi tuáñra farai no zaile, jihador de asé fiddiyoré aiccó, tuáñra zodi mum no do de óito gile, ar motto de asé héttukkúnor mazé forogoti tuáñra hóraf, folana tonzim hóraf, folana fathi hóraf, héen no hoiyó. Híin októ fúrai giyé goi. Tuáñra zeén nozor, héen eén uggúa thaim aibó de, foot dóri dóriyoré, hañdi hañdi foot dóri dóri mui zaim de, golim de, mui tuáñrar fokké de, hotá híin forottú no solibó. Allar waste, li ujlillah, Allar Kuranoré basaibólla, maa boinaindor zulumoré hefazot goríbolla Allar waste tuáñra li ujlillah, Allar waste tuáñra Arkanot gólogói. Foóila hoiyé de asé, hoóde añára ki loi zaitam, hoóde añárar hoóde saman di no farer, añára átiyar di no farer, héçe manúic beci óiye, ene one. Yade tuáñrare incállah beédinilla zedún saman diya foré hín, beggín añára diyóm, tuáñra aiyó. Héen hoódde thaimor mazé tuáñra giya ki hoóde uánttu giya none bur bañdí bañdí aiyé faijjó, ya zai kiyá no faror? Hotá bicí ron ói zargói, hotá hoilé bicí ói zargói. Allar waste murubbi ókkol maf gorí diyó, ar bordac nuaiyér. Hotá bicí hoitó mone hoó, bicí aiyé, demake ham no de. Murubbi ókkol asé, hone hoçoilla attack gorí aiyé hoó zani, héen hoi dhor lage onoráre. Hé hísafe hotá no hoói de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Arkanor ulama ókkole jihador mutallek Kuran ayat zodi muúntu foijjé dóile íinoré buzái no de no foré, íinoré eddíkka rakí diyé. Ibár bái, ibár hotá mutabek buzá zadde Arkanor mazé Kuranor ayat íinoré eddíkka goríyeré áte mún maçiyeré engorí loi eddíkka gorí luwai aijjé, éenot dóri. Etobare Arkanor ulama ókkol asé dé zaga yíanor mazé añáttu aníyeré diya no foronné ze faiyé dóile. Onorá ettór golot kéla goijjó. Añárar ustad ókkole ettór golot kéla goijjé. Ar añára foijjí dé Busidongor modorasat foillám. Molana Hosen Ali sáfottú fonná foillám. Kousor sáf, Moulana Hamidullah sáb, Allah yarhamu, Moulana Shobbir sáb, Moulana Nesar sáb, zedún iziya. Endilla Mejahur madrasat Moulana Abu Ahmod sáb tará, Moulana Shobbir sáb tará, zedún ulama ókkol asé, Moulana Shobbir sáb duwá asé, uggúa lamba asé, uggúa ranga tutum mara, Moulana Shobbir sáb tinnúa asé, uggúa tutum mara lal ebbere, ar uggúa lamba gorí ebbere lal Háthazari madrasat fonná foijjé. Untu foriyére aiccé, ar uggúa Naibe Muhtaram sáb, Singiri farar, íbar nam ó Moulana Shobbir sáb, toi Moulana Abdullah sáb, Allaye tañr kobororé Rawzatun min Riyazil Jannah banai douk. Íbar ocántire Allah cánti di milai douk. Allah Rabbul Alamine raham korom gorouk. Besarar jonaza óiye né, kobor óiye né, yíanot aijó hóbor no failam. Toi yíanot boro boro hásti ókkol ziín sinó mili diye. Mongnamar madrasar muhaddes sáb Moulana Saidul Amin sáb, endilla añárar Busidongor elakar boro boro ulama hozorot ókkol. Toi ín beggúnor uore cekayot no neziya. Uúne dase ín zodi no foraiyére, mut mariyére, dhíkka luwai zedde óile, ulama ókkol ín sakkoijja sakkoijja ulama hozorot ókkol ziín asé, aró de házar házar asé. Duniyar muúntu ainar dóilla sáf ulama ókkol, beggúnor nam dóille de kilip lamba ói zargói óite fare. Tóile itarar uore cekayot goijjé de no neзе. Ar zun zune hákku edún hátiyar faiyé bóli hoór. Toi hátiyar ín faiyé de hoçé, hontú faiyé de, diyé de hone, foicá ín hoçé failó. Ar edún hátiyar tuáñra no loilá, yíano cekayot Arkanor musolman báiyain, Arkanor fura koum, íte Pakistánor foidaic, Arkanolla zoli fuiyére tola siri zargói tar. Íte zaiyére dase tuáñrare edún hátiyar diyé, tuáñra no loilá, eto boro golot ken goillá? Toi ín Arkanor meçittú foidaic óiyére zonom koum. Toi ínor uore ekkán cekayot goijjé Ataullaye. Ataulla capati háiyére Pakistánor adúiya fadúiya kura, íinoré duró raindá háiyére zonom faiyé dé goór. Íte dase tuáñra beggúnoré cekayot goríyeré zaigói farer. Toi iín hodin dase ferecanir hotá aziya, ferecanir hotá. Íte Arkanor foidaic noóiyeré, íte zodi cekayot gorér hoilé, Arkanor maa bóinain, baf báiyain beggúnoré edún hátiyar faiyére tuáñraré dilam, noloilá. Te Arkanor hátiyar gún beggún borbad ói gelgói. Aññí lal fua bonilé bonilam eri, funda fua, aib nogoijjó bazi ókkol, funda fua bonilé bonilam eri, zekká gorí faiyí ekká gorí loilam. Toi hátiyar gún dase ar 17 gari, dhoóñr dhoóñr therak, añárar decór motor hodin asé dé zuwa, cítkale giya oinor giya hanir mazé giya goríyeré zaliyeré dhok dhong, dhok dhong, dhok dhong goríyeré, endol mari mari sáre dé zuwa, ettór motor, motor ói zuwa, Busidongottú Mongdur mazé bacór gari aiyé dé zuwa, baade dase gasór gari, ín motor loiyeré añça zuwa. E motor ín loiyeré 17 motor. Dhok dhok dhok, dhok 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 gorí giya Busidongottú ín zodi estart goillé Mongdu Foira Bazar foijjonto fúna za. Ettór abas ín motor. Endilla motor loi 17 gari motor átiyar faiyé. E átiyar tuáñra keéne noloilá? Ín cekayot gorí faijjé Arkanor Ruáingga koumoré. Ar ulama ókkoloré cekayot goijjé dé yían dé hoói dilam. Toi onora añára ettór ken golot goillám. Uf! Ki hárailam, ki faiyére ki hárailam? Aha re, keén keén átiyar. Assalamu alaikum warahmatullah. Ar ki hoitam ze? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Giya wa musannafe muhaddisin ókkole, mufassir ókkole, zetará mufti ókkol asé, fuqaha keram, ítara bekkún kitab lekké dé éçe bab Kitabul Jihad zibá asé íba lastor mazé. Fura 62 fonná forai ebbere emtihanor thaim óile bab íba fade. Kitabul Jihad. Toi foila sáñt Kitabut Taharot, tar baad Kitabus Solah, endilla endilla giyé dé. ze honó hádisor kitab ók, fekar kitab ók, endilla tofsiror kitab asé, tofsiror mazé de honó Kuran córi ayat hísabe na. Ére de honó jihad ibá endilla, endilla, endilla honó bab nái. Añár hotá yián óilde, hádis corifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. Ére de jihador mutallek nái ayat ibá. Tar bade fukaha keram ókkole thani thuniyóre e fañssán sizor bútore jihador gola felaiyé. Ín zetará ahle elom asé tará buzibó deri. Te añár hotá óilde, Arkanor ulama ókkole zodi jihador hotá inore zodi part part héñtte fuaindóre foraito no né, bout age dec báñgi zaito. Bout age dec báñgi felaito une jozba loiyóre. Añárar decor mazé nime mulla hótore iman en hoó de no né, nime daktor hótore jan. Yá yó jozba aiyóre, jihador hotá zette hoiyé, bái bái kuli kuli, ei jozba aiyóre, ekkuare tonzim monzim uçiyóre bout age báñgi zaito. Yá to bout, mashallah, yani, 2017 óite loiyóre dec báñgi donaiya. Aziya foijjonto toke toke báñgi báñgi aiyér. Zodi ulama ókkole part part boyan goitto, bái, ar Kitabul Jihad ibá zodi ebbare kitabor cúruttu tákito, bout age Arkan yián báñgi zaito. Allah ar iye, bout etodin foijjonto kene Arkan yián baki asé musolmanor átot. Eçé añára gari solai hísabe óiya. Te bati ati dóijja táki de, beti cañt zai, gari start no de, start di baade garire cóggal gora fore. Endilla no ya. Yá zun zune lain honno cíkke hoile, zetten na ze zun zune support gore de manúic ítarar ekkene cóo beti chance homi zagói, zun zune video ekkene laibo. Te baade zun zune ar zin niki, carit murit ókkol asé, ine ar abbar beti chance ói zagói mangori ar tes ói zagói. Zun zune yar age hoilde, Bangladecor, Jumuna TV t mazé hoilde ítattí 20,000 manúic jahez asé, training faiya. 2000 eçé añár fúañti táke, ar ín hoóde zeçé táka fore héçe táke, hoiyóre onora fúinno. Mane, te ítattú fusár loil, dheçe hoiyé deribo. Te yáite 2-3 házar manúic, 4000, 4-5 házar manúic ikká ikká, ar abbar video ya zanna niki nelai iye noiya, iyan hoóde hoóde endilla endilla hotá. 18,000 de 2000 ín hoçé giyói manúic ítattí. Íte ebor lain cíkki. Beti chance zailoi, noiya chance dibálla wa, esterak di, añárattí gañri sola foribó, endilla gorí ar íte video ekkene ara dibo ni, baade ítar muttabin ókkol zin asé, carit murit zin asé, ine, ítara beti, chance beci ói zabe. Baade uzor de endilla gorí. Hoóñkkettú hoóñkke marer. Cing fatta sára ói zabe.